na sai law. Madat dai ni hpe garai myit shalawm ya hku rai nga, myit tau ya ai. ကိုယ်ချင်းစာ. Yen ga n shalawm ga, nga yang, ai, mai. Anhte kaga tsun na lam nga kun, hpawng hpan na i, gaw. Ndai hpang, shi majaw hpang chyum kaw na sin langa ngu hpa gaw. Sin langa gaw, ga hku na, asawng i, sin langa i, sin langa. Sentry i. Wora, chyinghka hkap ai sin ai, lung jung ye rai na, sin langa. Masha ai zawn ni. Masha, masha. Masha. Sin langa nga i. Sin langa. Lung jung ye, lung jung ye kat da hkawm na, myen hkra hku bai nga. Esaia. Sin langa. Sin langa. Myen ga, Myen chyum laika wa bai hpaw na bai. Shi matsat kaw na hpang jahtum gaw le, sin langa nga. Sin langa. Na zaw ga. Laika n chye ai sha, chyum laika rai nga. Laika le. Esaia, Esaia. Esaia i. Esaia na, na hpang jahtum gaw. Sin langa tai na ra ai da, sin langa tai na ra. Myen hku na bai. Myen chyum laika gaw ating tawk gaw n ga ta? Yu, lung jung ze lit ni. Lung jung. Dai gaw, sin langa nga jang shi gaw mying hku rai nga. Masha, masha. Lung jung ye la ai masha. Lung jung ye baw, baw gaw dai hku rai yu yu. Chyum ga gaw hpa gaw na. Sin langa. Sin langa. Sin langa. Dai sin langa na chyum ga rai. Ane la, dai, sin langa wa ngu na mu gaw. Sin langa ngu dai nan. Sin langa. Ya gaw, dai nang, nang a li de, anhte sin langa. Sara wa ngu hte, sara wa nga jang mung masa rai nga i, sin langa nga jang mung, sin ai hpyen na. Sin ai nga wa i. Lung jung ye la taw nga ai hpyen na wa. I, dai hku ngu jaw na rai. Ndai gaw, bung, a bung dai sin langa ahkye ten hpe lang ai, n ga le ye. Sin langa shi na tau, shi a hti ni gaw lang ai rai. Sin langa ngu ai masha nan gaw n nga ai. Lit la nga ai. Sin langa ai. Sin langa ai, sin langa. Sin langa ai le. Dai gaw, Grandpa Hanson i ta gaw hkap da. Chyum laika shu, chyum laika bai shu ya na. Laika man 19. Ya ndai kaw du hkra gaw, dinghpring ai, tara malang ai, shalawt dat ai, hkye hkrang la ai gaw, mahkra gaw matut taw nga ai, lachyum matut nga ai, lachyum la ai. Lachyum ni mahkra matut hkrai. Hkye hkrang la ai, shalawt dat ai, ကယ်တင်ခြင်း, လွတ်မြောက်ခြင်း, တရားမျှတခြင်း, ဖြောင့်မတ်ခြင်း ngu ndai ni yawng gaw lachyum လမ်းကြောင်း langai mi kaw hkam nga. Ndai hpe sharin ai re. Laika man 19 de anhte sa wa mu. Laika man 19. Myit masin galai ai lam, mungdan gaw zaw si. Mungdan gaw zaw si ne, mungdan gaw zaw si, gaw gap ai hpe, Madu ndai hku ga da i, mungdan gaw zaw si. Mungdan gaw zaw si. Mungdan gaw gap ai lam hta zawsi re ngu hpe tsun ai. A change of heart as the key to the kingdom. Ya, Yesu Hkristu du sa wa ai shaloi e mungdan gaw na matu shi du sa ni? Shaloi e ahkyak ai lam kaba gaw myit masin galai ra lam hpe tsun ai. Yesu Hkristu i ya, mani anhte hti ai Chyum laika hta yu, Magam 4 hta hpa tsun ai. Dai aten kaw nna Yesu gaw sumsing lamu a mungdan du magang ra ai rai nna, myit malai lu mu. Ndai hpe tsun ai. Sumsing lamu a mungdan du magang sai re majaw, myit malai mu. Repent, repent, repentance, i mani na anhte mani mungga shaloi, repentance, repent. Karai Kasang a mungdan dik tup na matu, Karai Kasang a mungdan gaw gap na matu, dinghpring ai lam hpe mu lu na matu, mungkan masha ni a, shinggyim masha ni a myit masin, myit masin galai ai ngu ai hta, ndai de bai sa ra ai hpe tsun ai. Yubak up ai myit masin hpe galai kau na, yubak ni hpe shaw kau na, Karai a npawt nhpang namsi grai n sha ai aten na mabyi masa de sa wa na hpe tsun. Dai majaw, laika man 19 ndai nambat A hta, hkalup sara Yawhan gaw Yesu Hkristu du sa na lam i dai du sa n rai, du sa na lam hpe hkyen lajang na matu hkaw tsun ai wa rai nga ai, preparation i. Yesu Hkristu du sa wa na re ai majaw, shinggyim masha ni, mungkan masha ni, dai ten na masha ni hpe hkyen lajang na matu tsun ai. Sara Jagun sa na nga jang, shi jawng hku re ai i, lusha, mahkra ni hkyen ai i, hkyen ai. Dai hkyen lajang, hkyen da jang n mai gaw i, yup la hkyen da ra. Hkyen ai. Ya Yesu du na re ai majaw, hkyen ra ai. Hkalup sara Yawhan dai hpe tsun ai. Dai aten na shinggyim uhpawng a n hkru n shawp ai lam, tara malang ai lam hpe, n gawn n sawn galaw ai lam, tinggyeng akyu machyu ai lam ni hpe kau da nna, myit masin salum galai let, du sa wa na hpe Yesu Hkristu a matu hkyen lajang hkaw tsun, hkalup sara Yawhan. She pyi le i, Yesu Hkristu du na re ai majaw nanhte malik hte bung na hku na i, lam ni hkyen mung nanhte hkyen la ni sa wa sai, dai baw sa ai. Shi gara hku hkyen a ta, Chyum laika hti yu ga. Luka laika daw kaba 3 kaji 46. Dai gaw, nang myit e htau ai nsen gaw, dai madu a lang jang, shi a lam tsun ai hpe shingting u, karaw karaw hpang du na rai nga ai. Bum hte hkawng shu hpe law kau na rai nga ai. Magawt ai lam ni hpe chyu na rai nga ai. Machyawm chyawm ai lam ni hpe shara na rai nga ai. Shaloi ahkang ahkang yawng gaw Karai Kasang a hkying hkam la ai lam mu lu na ra ai, nga nna myihtoi Esaia laika hta da ai ga hte rai wa sai. Ya ndai gaw, hkalup sara Yawhan tsun ai, Yesu Hkristu du sa wa ai shaloi shi ra ai gaw ding ai lam rai. Dai majaw shading mu nga i, underline galaw da. Yesu Hkristu a lam matsun ni hpe shading mu, magyi magaw re ai hpe n ga ding ai, straight, dinghpring ai, ahpyawng hpe ra ai. Dai majaw gaw, lam shading na matu hpa baw tsun a ta, hkaraw hkammam shagu kaput, jai wun shi damya hku, hku ya le, ai hku ya, jai wun, kabye jang lagaw taw ai gaw i, jai wun, bum, hkaraw hkammam. Hpa baw hpe tsun a ta? Hkrit tsang hpa i, shada da gyam hkap de, ndai hpe tsun na i, hkammam. Mahkam tsun. Mahkam. Mahkam, mahkam i. Manang wa hpe trap nga ai gaw i, sa gumhpraw tam ai ni, tinang lu na hpe n rit ai. Yesu a tsawra myit, gade wa rawng yang rawng, tinang lu na. Nang wa dai majaw, gumhpraw tam jang, n su yang n mai, n sha. Su gaw n su. Rai timung, masu ai gaw gade ram madat masu. Manang wa myi pyu hkrat hkra masu na i? Manang wa nta mat hkra masu na i? Manang wa asak sum hkra nang masu na i? Masu ai madang gaw naw nga. Anhte Hkristan ni hku na gaw dai hku bai myit, dai ni gaw masu na. Nang lap 10 hpe lap 20 hte dut jang, kadai kaw hpa manghkang n nga? Ngai lap 4 mung n kap ai muk nga du hpa, lap 10 hpe lap 20. Sen 4 hte sen 2 hte dut jang gaw, chyi manghkang dan nga. Le, li wa le, li wa. Gade, exploit. 5000 galaw shangun ai. 5000 a lawk a hka hte n dan ai sha, shabrai jaw jang exploit sai. Ren rai, kawng hku hpyat. Dai hku sa wa na rai nga i. Langai hte langai masu ai, magaw ai, gade daram i, kabut na da, kabut na nga jang, mahkra hpe ara sha di. Gara hku kabye tim n ra, kabye shara sadi ra i, anhte asak hkrung ai shaloi le, hkrup mara n mai, hkum sa kabye tam i, manang ni hkam da gaw lagaw de, shinggyim masha asak hkrung ai shaloi le, shinggyim social trap i, grai shakawn na, nang grai ram, grai ram, rai tim. Ngai hte kaw gaw, i dai ram sai. Kawng mi dai kaw grai chye. Hkaraw hkam wa shagu kabut na, ara sha di, hpa n tsang ra, makoi magap ai lam hpa n nga sha, mahkra mu mada ai hku, hkaraw ni hpe magap kau jang, i ara rai. Bum hte kawng shagu hpe daw kau na, bum hte kawng, tawng ji tawng ni nga i ne, bum hte kawng nga jang gaw, bum gaw grau tsaw ai i, kawng gaw loi mi nyang. Shaloi gaw bum hte kawng nga jang, n shaw n shun rai. Lu ai ni gaw grai, n lu ai ni gaw ndai hpe tsun, bum hte kawng. Dai ni hpe shara na da, ara sha di. Daw kau na, grau tsaw ai hpe daw na, sumyaw mahkra ara, magaw ai lam ni hpe shading na, masu. Chyum hkaw ga gaw masu, magaw, grai hkum tsup ai hku na. Masu ai wa gaw magaw ai. Mahkra dai hkum jawng. Masu, magaw. Myen mung, gara kaw n le, tinang mungdan kaw nang shadan ai kaja ai. Rai timung, masu ai hpe gaw hpa n zawn n nawn ai. Tinang kaw na hkawn masu ra i na, masu jang, teng ai tsun ai majaw jam jau hkrum ai. N mai masu ai, masu. Rai timung, masu ai mung manu n nga i. Nmu langai nhtu hpai na masha langai hpe shachyut, nye shawng hku lai, labai lahkra lam lahkawng, hprawng ai wa gaw lahkra de n gaw, nhtu shachyut ai wa nye san, nye na masha gara re, labai maga rai mat sai nga jang shi, nye san. Asak gaw lu hkye kau dat. Masu gaw masu. Dai hpe masu hkraw nga hku. Noble lie nga i, dai ethic gaw dai hku masu nga. White lie. Ahpyu yawng. Lu lu mu, ngu na hku na. Dai gaw, tsun dai hku rai nga. Ethic ngu ai mung, right or wrong rai nga, ethic ngu ai. Gara hpe jaw ai, jaw, n jaw ai hpe myit ai rai nga i, tim shanhte gaw, hpa ngu ai, manu dan ai masu i, dai, anhte gaw masu i, koi sa ngu ni mung masu ai, akyu daw sawng nga i, myit mi gaw grai hkrak, masu ai sha. Machyawk marawk re ai lam ni hpe shara lu na ra ai. ကြမ်းသောလမ်းများ crooked way. Wai Myen si, ya hte anhte bat kru ya Bible study gaw, ga baw gaw grai jaw sai rai timung, ya du hkra masum na sha sharin ai. Dana mi gaw masha n nga sara grang, sarama hkan ra, akri lawm sai, dai rai wa sai. Rai masum, ngai aging sharin ai. Sharin ai wa mung n shayawm i, rau shada dai hku i, sumyu gaw dai hku dai, dai gaw anhte Wailand sa lam dai sum, hpa majaw, Wailand sa lu di dai gaw sum, jam hpe ji, Jinghpaw ga gaw roi sha gaw na hpa, Wailand sa, roi, ga hte roi e, lachyum hte roi e, lailen hte roi e, dai gaw na shi a jan hpe roi e, roi rip ai, action hte roi rip ai, ga hte mai roi e, ahkre shawan ai nga i, dai roi rai nga, shachyut ai ngu rai nga, ahkre shawan, nsen hte, ga lachyum hte mai roi e. Nang zawn re u, grai roi kau sai. Ya, ya, ngai tsun shut ai ga e, dai n mai hku rai nga, ngai bai taw nga sai. Dai jare sha, dai n mai hku rai nga, n mai shut ai. Kadai mung kadai shi shi. Shut kaba rai sai, okay, tawng ba. Dai, masu, machyuk marawk re ngu gaw, jan daw lan. Dai gaw nga na, yawng hpe shara. Yesu du na re majaw, dai Yesu hte n de ai gaw, mahkra hpe la kau. Hkalup sara Yawhan dai hpe hkyen na jang, myit masin hpe galai shangun. Dai majaw, dai hku tsun wa shaloi she shawa masha ni ga san san ai, lengpu gaw. Shaloi shawa masha ni, dai rai taw gaw, anhte kaning rai na rai ta, ngu nna shi hpe san mu ai. Shi shanhte hpe htan mu ai gaw, palawng lahkawng lu ai wa gaw, n lu ai wa hpe garan u ga, shat lu sha sha ai wa mung, dai hte maren jaw u ga, lu parik dat nga e lai shawa masha. Shawa masha ni ga san san ai ta? Nang tsun ai hku rai gaw, anhte gara hku galaw ra, hpa hkum tsa, palawng lahkawng lu ai wa, n lu wa hpe jaw. Lu sha sha na lu ai wa, n lu sha wa hpe jaw. Hpa baw lachyum rai ta? Palawng lahkawng lu ai wa nga nga ninglen, palawng langai mung n lu ai masha hpa majaw. Ndai gaw lu sha n daw n hta sha lu ai wa nga nga ninglen, ndai gaw lu sha n lu sha masha hpa majaw. Hpa majaw. Karai Kasang bungli galaw shangun mayu ai lam mung rai na ai. Rai timung, shinggyim masha maga hku gaw, sut masa n rap ra hku rai nga. Sut masa n rap ra. Lu la na ahkaw ahkang n bung ai. Economic injustice. English ga gaw injustice. စီးပွားရေး hku na ndai မျှတမှု n nga, ရယူပိုင်ဆိုင်မှု ni n bung mat. Dai majaw, palawng lahkawng lu ai wa nga nga ninglen, palawng n hpun ai masha naw nga, ndai society gaw. Dai rai. Dai majaw, palawng lahkawng lu ai wa, n lu ai wa hpe jaw kau, shaloi gaw ntsa lam gaw bung taw, nang hkrai hkum hpun, jan hkra sha na ndai gaw n sha wa nga nga, jaw sha. Dai de sa. Dai hku galaw, hkalup sara Yawhan tsun. Kang hta ai ni, kang hta ai ni, oh, rai nga. Kang hta ai ni mung baptisma hkam la na nga nna, Sara e, anhte kaning rai na rai ta? Hkalup sara Yawhan ni ya tsun ai, kaji 4 kaw na 6 hkran na hpe tsun ai shaloi, san ai hku rai nga. Nambat langai hpung ni gaw shawa masha ni, kang hta ai ni mung bai san ai, shaloi gara hku tsun ai. Shi gaw nanhte hta la na shadang hta tawn ai made hta grau nna hkum adip la myit, ngu nna shanhte hpe tsun ai. Nanhte Zake lam tsun sai i, kang hta sut su ai wa, masha hpe yu nna, gumhpraw hpyi, hkum galaw, hta la na shadang tawn ai hkrak hkrak, dai hte sha hta, hkum shatan. Dai hpe tsun, dingying man man galaw. Zake gaw dai majaw, ngai shawng na zawn masha ni hpe mawp sha ai lam n galaw sai, mawp ai rai yang htam mali bai wa na, shi galaw nga. Dai majaw Yesu shawng kaw tsun ai rai nna, kadai nang mawp sha ngu na n tsun ai. Yesu shawng kaw Zake gaw hkaw tsun dan sai. Marai langai ngai hpe ngai mawp sha ai rai yang, kang hta ai ni hpa galaw ai hpe Zake gaw tsun dan ai hku rai nga. Yesu a shawng kaw kadai n san ai yaw. Yesu mung shi hpe n san ai. Nang hpa galaw n san ai. Zake gaw shi na shi tsun dan ai. Kadai hpe mung ngai n mawp sha sai. Dai majaw ya ndai gaw mung, hta la na shadang tawn ai ni hta jan nna, hkum adip la mi, adip arip hkum hta. Nambat masum hpung ni gaw hpyen masha ni, hpyen la ni, hkalup sara Yawhan hpe ga san san, hpyen la ni. Anhte wa gaw kaning rai nna rai ta? Hkalup sara Yawhan hpe san ai, ga san i. Kadai hpe mung adip arip hkum rai ni, hpyen la ni hpe tsun, jahkrit shama sha ai mung hkum rai ni, sanat lang jang hpe jahkrit shama ai hkum rai ni, nanhte a shabrai hte ram dum nga mu. Shabrai gaw gade mi du ai rai, dai chyawm anhte n chye i? Rai timung, nanhte hpe jaw ai hte hte ram, sanat hpa e majaw masha hpe hkum jahkrit, myit masin galai na hpe tsun ai. Palawng raw kau jang masha hpa rai n tsun ai. Yum ya masha, shajan n nga ai. Du wa mung, lauban wa mung, sara wa mung, shadim sha. Dai majaw, nang dai kaw dung nga ai ten hta, lu marawn ai rai timung, dai kaw na yu ai ten hta, nang lu marawn ai, dai de sa, sanat nang lu hkum chyalu, dai hpe hkum, myit masin hpe hkum, shinggyim myit masin rawng mu, ngu ai, sara Yawhan, Yesu Hkristu n du sa na, hkyen sa, myit masin galai, n kam jaw kaw na jaw mayu wa, tinang hkrai palawng masum mali hpun da ai gaw, kaga wa hpe jaw. Sha gaw n ma, jaw gaw n ja, nga e jaw gaw n ma. Hkyen na jang, myit masin maji ai gaw mung yoga kaba langai. Yoga hte. Shi gaw gara hte matut dat yang, lobha ngu ai, lobha myit ngu ai, kaba yoga, kagau kaba yoga hte matut na. Shi hpe jaw na rai ngai, um joi zing da na rai nga. Dai ya, hkalup sara Yawhan gaw myit masin galai na hpe tsun nga ai. Yesu Hkristu shi nan mung shinggyim masha langai mi myit masin ahkyak ai lam hpe sharin ya nga ai. Myit masin gaw maza bung zawn rai nga ai. Ya ndai gaw yu, kaning rai nme law, masha a myit kata de nna n hkru ai rau jawm hti ga i, laika man hkun. Nambat ni, nme law, masha a myit kata de nna n hkru ai myit hpang ai, numsha shut na, ngu na, masha sat na, numsha sha na, hkalem ai, yang ai, manawn masham ai, shata htan ai, gumrawng ai hte, angawk angak re ai ni wa ai, dai hkru ai lam lang hte gaw, kata de nna pru wa ai rai nna, masha hpe awu asi di kau wu ai, ngu wu ai. Ndai rai sai, yat ngai tsun ai. Yesu hte Hparishe ni a shai ai lam. Hparishe ni gaw shinggan maga hku sa wa ai. Masha langai hpe awu asin galaw gaw, shinggan hku ni sa wa ai. Yesu gaw kata kaw na hkru ai ni she. Dai ahkyak ai gaw, dai majaw yu, kaning rai nme law, myit masin kata de na n kaja ai myit, matsa hpung i, myit masin gaw matsa, n kaja ai myit, num shut hpyit, Lum shut hpyit na nga jang gaw, la ni hpe hta tsun ai sa. Ndai prat gaw, num ni mung la ni hpe shut ai. Num ni a majaw la ni hpe gunglau ai. Lum shut hpyit ai nga jang gaw, hkawng yen hpe tsun. Anhte gaw n lawm ai nga na lam. Masha a myit kata de, masha a lagu ga, lum shut hpyit na, lagu na, masha sat na. Sat ai ngu mung, ntu hte sanat hte n sat ga. Masha a prat hpe sat kau ai. Yat tsun ai, ga hkaw langai mi hte ramma langai mi a prat hpe sat kau yang, baw n lu shawt hkra prat ting i, tsun kau ya lu ga. Ngai dai hku, dai majaw nhtu hte n sat ra ai, sanat hte n sat ra ai, ga hte myit hpe sat kau ai. Dai masha shinggyim nhpawng de n-gwi pru mat sai. Sat ai lam ni n nga ai. N hkru n hkra ai, daw hpa ai, hkalem ai, ngang ai, manawn masham ai, shatan nhkan ai, gumrawng gumtawng ai, angawk angak re ai, ndai ga ni langai hpang langai hpe anhte kazin yang bai myit yu nga ni? Matsa. Ngang ai. Ngang ai ngu gaw, ngang kayut ai hpe tsun sa. ကိလေသာ, ကိလေသာ သံမဇ္ဈိ, ngang ai. Jang gaw, lai ni madung gaw ndai sex ga de bai shangang ai. Ngang ai. Ngang kayut ai nga nga, nkau mi gaw dai hku tam ai. Ngang kayut ai. Chye i, ngang kayut ai nga. Bai, tsun dan hkak ga la i, ngang kayut ai. N chye na ai ni, nkau wa n chye na ai ni, ngang kayut ai. Jinghpaw hku n chye na jang, Myen hku hti ai lai chye na. Hkum shan, hkum shan marit ai. Hkum shan marit kasi ai. Kalang lang nyau kanu ni marawn hkawm ai na n rai. Nyau kanu. Nyau la i kanu i. Hkawm i kanu. Dai shi aten nga le, nyau ni lam. Nang, nang kayut ai. I ngang ai. Manawn masham ai, shatan nhkan ai, shatan nhkan. Dai majaw gaw, ya ndai gaw e, i, anhte gaw. Ndai gaw. Rai nga. Foolish. Foolish na i, bai me daw nga sam ai law, bai, ta gaw angawk tsawm bai shakai na i, yu ga law i. Nkau gaw grai shuk ai law, ndai sara kaba Hanson gale da ai ndai ga ndai ni. Dinglik hte bai langai hpang langai si dat yang, nkau gaw n shakai, ga hkum nkau mi shayawm kau re. Myen hku gaw myu mi, langai hpang langai si. N hkru n hkra hpe Myen hku gara hku, English hku gara hku nga jang, nkau mi n kai hku re. Lachyum bung jang shayawm kau a. Dai lam ni hpe. Gumrawng ai ngu gaw, wenyi, chye de majaw gumrawng ai rai. Dai mung rai nga, dai mung rai nga. Gumrawng ai ngu gaw, n chye, n chye, n chye. Mapyi lu gaw le naw. Mapyi de, hku nga, yi hkat e. Angawk ai nga jang, anhte gaw hpyang ai hku bai chye, nyan ai hku chye. Hpyang ai hku bai chye. Dai majaw dai gaw bai jang, mai me daw nga nga i. Mai me hte hpyang ai gaw bung ai. Jinghpaw laika sharin hku. Ram ram angawk lai she rai nga ai. Angawk. i, dai gaw. Myit ru ai, pru ai, i, dai n hkru ai lam hte gaw masha ta ten. Hpa mi rai rai le i, n kaja baw hkrai hka rai nga, kaja baw nga mi tawng ai, ndai gaw. Dai majaw, masha hpe amu asin galaw ai gaw, shinggan maga hku shang ai. Ndai majaw, ndai kata, i, myit masin, myit masin kaw na pru. Dai majaw, masha langai mi san seng na matu myit masin hpe tan shin ye galaw ra. Myit masin, seng nalawng tan shin ye, ndai hpe jahpawt shagu galaw mai hku na. Kalang dang anhte gaw rawt ai hte pawt ra ai ni. Hpa mi n galaw shi, myi hpaw dat ai hte pawt. Shani ting na hpe maza mala shabyin kau dat ai hku rai. Byin chye na re i, sharin sha. Jahpawt shagu tan shin ye. Anhte Hkristan ni gaw yup rawt ai hte kyu hpyi ai gaw tan shin ye gaw rai nga i. Lang lang yup atsawm n bran ai sha hpyi jang mung dai mung nau wa chyu. Myit masin san seng ai ni a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte Karai Kasang hpe mu. Myit masin madaw shi ahkyak ting. Myit hta n rawng ai majoi galaw ai hpe Yesu n ra ai hku rai i? Nang myit hta rawng ai, tatut galaw na. Dai majaw Hkristan dai gaw action re ngu dai de i, let dut let su. Hkristan ngu gaw theory n rai i? Tatut galaw ai baw, zing hte la sha ai baw, n rai Hkristan a lachyum. Hkye hkrang la hkrum sai, dai hpe galaw ra. Hkye hkrang la ai ngu mung hkrun lam langai mi, dai hpawt ngai tsun ai. Number 1 to 12, yawng hpe yes, yes, yes nga jang nang hkye hkrang la hkrum sai. Nkau dai hku sharin nga nkau. Dai anhte tsap ai gaw dai hku rai. Nang tatut gade sa. Dai ga de sa. Kaja ai bungli sha galaw, gara kaw rai rai. Kaja ai hku sha bai hkam ai. Bungli mi. Gara kaw rai nga, kaja ai hku. Kaja ai hku myit na, kaja ai hku galaw na. Manang wa a matu myit shalawm na. Jam jau hkrum na na. Ngai dai hku hkam na. Be positive mindedness. Positive minded. Positive mindedness nga jang gaw, mau, kaja ai hku mu, dai nga ri. Hpa hpe mung kaja, abyu dabaw, abyu dabaw mu, constructive approach, constructive view mu nga. Kaja maga de shachyum. N re maga hku myit jang gaw, gara hpe mung mara tam na grai nga. Madang wa ga shaga shagu mara hta i. Mai sha re. Dai, shat sha ga. Shat sha ga nga wa i, bai nga wa na rai nga i. Naw nga na rai nga i, mara tam na nga jang. Shat sha ga nga wa i, shaloi gaw kaning ngu na i, ndai hku galaw i, ndai hku i. N htum ai gaw mara tam jang, positive mindedness, be positive minded. Nga jang gaw, kaja ai hku hku ga, dai ga de sa. Yesu a myit masin kaw dai rawng ra ai, dai hpe tsun ai. Shaloi Karai Kasang hpe mu ga, hpa mi galaw law i, anhte ngai tsun ai taxi gawt ai ni, hkan jawn ai ni hpe kaji mi hta gaw, tsawra myit ngu ai bai bang jang gaw, shanhte tsun ai ku tu ngu gaw, dai kaw lawm ai gaw rai nga i. Ati aja e, shanhte nang Japan zawn rai, ti ja la ai ni re nga yang chyawm ai gaw, mu ga. Lana yi nga tim, lana yi mung ga kau ra ai she re ai. Dai tamat tai ha wa gade ram ti ja u. Tsawra matsan dum di. Dai du sa wa ai, i, myit shi. Dai majaw Yesu du sa wa na re majaw, hkalup sara Yawhan gaw dai hku hkyen lajang shangun nga ai. Myit masin galai, myit masin. Gara kaw mung myit masin hkyak nga ai. Nawku hpung kaw mung, magam bungli kaw mung, Paska sha jawn tim myit masin hkyak. Ngai Paska jawn jang, dung shara n lu lu hkra nga jang, galoi mung n lu na rai. Tsap na na, gai ting na ni, usa jaw dat na re nga jang, kadai mung dung ai shara naw nga. Ngai grai sa na hte Insein kaw na le, su le du hkra i, mawtaw jawn jang, gai na gaw, chyat ma chyat ai, manam ma manam ai i. Masha gaw, manam gaw manam, kun ya shawa jaw, ma ma shawa. Dung jang hte le, sinje gaw rai nga i. Dung nan dung na nga jang, galoi n lu dung sai, oh, Insein du mat sai i. Ndai ting na ni ma ni, num ma ni i, dung mu ga. Kadai mung dung ai shara naw nga gaw, kalang nan dai, lawm lawm dai, i masha, myit masin. Rai sa, laika man 20 na, ya ndai gaw, Karai Kasang a mungdan de dinghpring ai lam gawgap na matu, Yesu Hkristu du sa wa ai shaloi e, shinggyim masha ni, dai ten na masha ni, gara hku hkyen lajang, sharin ya, hkyen lajang, hkalup sara Yawhan, gara hku hkyen lajang na, myit masin hkyen lajang. Ya Madu a kyu hpyi ai, sharin ya kyu hpyi ga ndai hpe, Karai Kasang a mungdan baw ai hte dinghpring ai lam gawgap ai hta, ndai gaw, ndai hpa baw ngu na dang a yang, ahkyak ai, guideline re. Madu a kyu hpyi ga guideline re, lan ni. I, ya ndai hpe, anhte bai hka jang. Dai gaw kaning nga na hpang a ta nga jang, na a mungdan du wa lu ga, lamu tang hta na myit dik nga ai hte maren, gan sa mung dik wa rit ga. Yesu hpyi shangun ai akyu hpyi ga gaw, na a mungdan du wa, ndai kaw na hpang, Karai Kasang a mungdan du wa, ndai hpe tsun ai. Lusha jaw, dai shawng nsa, nta jaw, dai hku nsa, na a mungdan du wa, sanit hpe galai na hku rai nga, system. Up ai hkang ai, ndai hpung hpe gaw gap ai structure, ndai buga hpe gaw gap ai structure, ndai mungdan hpe gaw gap ai sanit, system, ndai kaja na, na a mungdan. Myen mung gaw Karai Kasang a mungdan maga kumla dik tup wa na, baw da ai tara hkyak. Dai hku sha sa na, baw da ai. Ndai hku hkyak. Dai majaw, baw da ai tara soi ai ni gaw, shanhte myit masin ai. Tengman dinghpring ai i, justice hpe ra sharawng ai ni, i, manu shadan ai ni rai jang gaw, shanhte myit ai lam gaw, justice ngu sa. Ndai de sa wa. Dai majaw Yesu gaw, na a mungdan du, dai ten e Roma asuya, ya hte tsun sai i, mungga shi. Asu, Yuda ni gaw up hkang ai kata gaw, dai gaw langai lahkawng, Roma asuya bungli gun hpai ai. Roma asuya dai Zake zawn re ni gaw shi matu shalawm la, Roma asuya hpe tam ya, gumhpraw tam ya, shada bai bai, sha hkat dip sha. Dai ni na de. Dai majaw, sanit ndai jaw na, na a mungdan du wa. Dai gaw e, lamu tang hta na myit dik nga hte maren, gan sa. Dinghta ga ndai Karai Kasang a myit dik ai shara tai na hpe, dai hku byin na matu gaw, nye a myit masin salum kata hta Karai Kasang a myit dik ai masin salum. Ngai kaw na anhte mahkra marai hkum shagu a myit masin hta, Karai Kasang a myit dik ai masin shaloi ni rai jang, anhte jawm hpawng de wuhpung wuhpawng mung, dai ga sa wa. Dai majaw na mungdan du wa u ga, sumsing lamu hta myit dik ai zawn, du hta ga myit dik u ga. Ndai hku hpyi shangun na, laika man 21. Dai gaw, ntsa na paragraph kaw wa kap ai, daw kaji 11. Anhte hta ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw mi. Ndai grai hkyak. Anhte hta ra ai lusha. English gaw daily bread. Daily bread. Myen hku na gaw asak bau na lusha nga i, အသက်မွေးလောက်သောအစားအစာ. Mahkawng la na ngu hku n re i, ram ging ai, daily bread, dai hpe tsun, ra ai lusha hta, daily bread, shani shagu asak hkrung lam hta ram ging ai malu masha, daily food for daily survival, i, dai hpe tsun ai. Dai hta jan ai lachyum n re hpe, shaloi gaw sutgan mahkawng ai mara rai na zawn rai nga ai. Dai hku n rai, i, lawhpa myit n lawm ai sha, malu masha, i, ndai hpe tsun ai. A hta gaw ra ai lusha, daily bread, B hta bai lachyum shalang she, lawhpa myit n lawm ai malu masha, greed, i, lawhpa myit hte lusha mahkawng jang, tara malang ai lam, justice hpe n gawn n sawn galaw wa mai ai. Dai shaloi kaga masha ni lu lu lusha lam hpe hkra shangun ai, tinggyeng akyu tam ai bungli ni byin wa ai. Shaloi Karai Kasang hpe n htan shai ai asak hkrung lam hta hkawm sa ai, lawhpa myit hpe sadi ra ai. Dai majaw Karai Kasang gaw sutgan lu su ai hpe n ra ai, n re ai, lawhpa myit hpe n ra ai, i, nanhte mungga gaw matsan shalam sai. Chyum laika hta shanhte hpe mung shi bai tsun mu ai gaw, dai rau chyawm hti u ga e. Shanhte hpe mung shi bai tsun mu ai gaw, namang lawhpa a lawm hta na myit hpe shingshing da hkawm wa u, kaning rai nme law, sutgan law hta wa ai hta, masha asak rawng ai rai ngu mu ai. Shim shadang rai na hte i? Shim shadang ai, shadang kau ai i? Pat shingtang ai i? Nambat lawhpa myit yawng hta na myit hpe shim shadang nna koi gam mu. Lawhpa ai. I, anhte tatut hkan ai lam hta chyawm gaw, lam ram gaw yak na i? Rai timung, Yesu sharin ai lam gaw, lawhpa myit i? Karai Kasang gaw sutgan lu su ai lam, richness i, hpe hpa n tsun timung, de kata kaw rawng ai lawhpa myit hpe i, shi tsun nga ai. C hta gaw lawhpa myit n lawm ai sutgan, B hte mung loi bung nga ai, ya na gaw malu masha, ya gaw sutgan. Nang gaw, dai hti yu ga, nang gaw, Matsan mayan rai yang, ngai lu nna, nye a Karai Kasang a mying hpe awu asin ni kau ga u ga, asak rawng ai sha, asak bau ram ai shat sha, i, shat sha, shat sha, garan jaw ai, အသက်မွေးလောက်သောအစားအစာ. Matsan mayan hkum jaw. Matsan mayan rai jang, Karai Kasang hpe chye ai wa matsan mayan dagu dagup rai wa jang, Karai Kasang a mying hkye na. Nau lu su mat jang mung gumrawng nna, garai n ra sai nga de du wa na ra ai, ngu. I, dai majaw gaw asak bau ram ai, i, dai ga shakawp hpe ka ai wa, shi hkam shangun na ai, i. Karai Kasang a laika man 22 hte ya, Karai Kasang a wenyi, ndai gaw e, grai hkyak ai langai naw nga, E hta tsun da i, laika man 21 a hpang jahtum na, dai bracket gaw A B C D E, E hta hpa baw tsun na ta nga jang, 22 ga de, Karai Kasang a Wenyi malu masha ngu ai lachyum mung lawm nga ai. Shani shagu sha na lusha nga jang, Karai Kasang a Wenyi lusha masha ra ai. Karai mungga lusha grung ai wa gaw, kaga masha ni lusha kadawn na lam galoi n galaw na rai nga ai. Karai mungga grung ai wa gaw, yet tsun sai, manang wa matu myit shalawm na, shaloi gaw manang ni lusha kadawn hkra galoi n galaw na. Ya, 16 hta anhte hpring sai i? Ya, ndai gaw daw kaji bai n bang sai i? Daw kaji 15 ret na, ndai gaw 12 i? 10, 5 hte, bai wora aten hpe yu na anhte bai wora ni a i? Masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya mi. Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam gaw gap ai hta, mara raw dat hkat, ndai grai hkyak ai hpe bai tsun nga i ya. Karai Kasang a man e mara dat hkat ai lam n nga n mai rai nga ai. Karai Kasang gaw yubak lu ai shinggyim masha ni hpe mara dat ai, shi hpang bai byin wa na, shi ra ai lam hkan lam hkrai, hkrai yang, mara dat ai. Nambat B hta gaw, dai majaw mara dat hkat na lam sharin ya nga ai. Dai Luka, dai, ya Chyum laika hpe hpyi, nanhte gaw, nanhte gaw tinang hkum dai si hpe, na